Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no twb yog hnub 23 lub 10 lub ib hlis ntuj 2021 na. Hnub no kuv poj niam wb thiab nrog rau npawg Huaj nyob rau nram nrad thiab npawg Huaj thiab peb yuav mus tsham kwv pos na yom. Nag hmo twb mob mob los nam kwv theeb los thiab, nag peb twb los nam kwv theeb los hnub no, ces peb ho yuav mus xyuas kwv pos ob tug no na, yuav mus tsham kwv pos ob tug thiab. Nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv nej sawv daws ho los nrog kuv poj niam thiab peb mus na. Tsam no kuv poj niam ob tug tab tom rho kauj ntseg no thiab, peb yuav mus tsham kwv pos na, cov niam cov txiv na. Nej sawv daws ho los nrog kuv mus thiab. Hnub no nyob rau peb ntawm no pom pom huab thiab ntuj dub dub kawg nkaus li, nag hmo ho los los ib me ntsis nag thiab. Hnub no tej zaum peb mus rau Xa Pa mas ntshe yuav no kawg nkaus li. Cov phooj ywg cov niam cov txiv nej sawv daws ho nrog kuv niam tsev thiab npawg Huaj peb mus na. Peb mus saib kwv pos ob tug ib zaug thiab. Twb npaj npaj tau lawm uas plaub tsib hnub tsis tau sawv kev, tiam sis hnub no ho yuav tau sawv kev mus rau puag tom kwv pos no ces nej cov niam cov txiv ho nrog peb mus na yom. Tus no yog kuv tus ntxhais ntxawm thiab kuv tus tsev ob tug thiab. Nej sawv daws nrog peb mus na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib pliag peb mus seb li cas na, ib zaug no tab tom yuav tu khoom thiab, yuav tu khoom thiab tseem yuav mus na. Tus no yog kuv tus me ab Xeeb Ntxwv na yom. Me ab tus no tus nyab ne, ab nab nyab tij mas. Ab yog ab yog mas los nws pom, nws pom. Nyab no txhob quaj mas, txhob quaj. Yog los mas ua ua si mas. Yog nyob twj yog los yog ab tab laug, yog ab tab ua tus no noj mas. Txhob quaj pab. Nej sawv daws ntsia kuv tus me ab puas ntxim hlub os. Nws ntxim hlub kawg nkaus li na. Yog tus me ab mas ntxim hlub kawg nkaus. Tau lawm, npaj npais lawm. Ntsia tias qhov muag dub txig no. Nej nyob mas ua zoo tus me ab zoo. Tus zoo koj nej ib mus ob hnub peb hnub ib los. Cov phooj ywg sawv daws na, tam no ib tab tom tu ntas no yuav mus lauj. Qhov no yog ob lub laug cam na, ob lub laug cam nqa mus rau kwv pos. Mas sib saib na, tsam no peb tab tom tus tsis no, wb yuav mus na, tsam no tsoo lub ntuj dub dub yuav los nag tuaj thiab ces yuav mus lauj. Twb nag tiam tham looj teb ko. Tsis muaj npos lus ris ces lam ris lub no xwb, lub no ua npos lus xwb. Lub tau me me tsis tau ris os. Ces koj hnab ris ntau luaj na. Qhov no qes, muaj ntsis qes qes no su no. Twb lem lem li los nws quaj tuaj. Nws yeg dua ntxwb quaj. Kuv tsis muab koj daim zam dua tau coj zam kom yus plab ntxhoob no. Tib quaj quaj na, niag tus me, nws nti nti qhov mus dub nciab na. Muab tau tsa lub. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no wb twb tu tu tau nra tag thiab ces ib zaug no wb yuav mus lawm. Ib zaug no yuav npaj mus nyob rau tim nroog tid tos kwv Huaj ob tug tuaj txog tid ces peb yuav mus tsham kwv Pov ob tug. Nej sawv daws cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg nej sawv daws ho raws raws wb qab thiab nrog wb mus na, pab nrog wb mus thiab. Peb yuav mus xyuas kwv Pov ob tug thiab yuav mus tsham ob tug na. Nej sawv daws nrog peb mus ua ke na yom. Ib pliag saib peb mus txog tim tid peb mam rov qab thaij txuas ntxiv no rau sawv daws nej sawv daws tau saib na. Tam sim no ces peb tuaj txog ntawm no lawm ces yawm txiv tuaj tos, kwv Pov txo yawm txiv tuaj tos peb ntawm no na. Nyob rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no wb tuaj txog rau ntawm lub tiam Pab Has no, twb yog yawm txiv no nws tuaj tos peb na, tuaj tos kwv Huaj thiab kuv poj niam peb rau ntawm lub hiam no. Peb tuaj txog no tsis paub kev no ces yawm txiv ho tuaj thiab tus dab laug ob tug tuaj tos peb ntawm no ces nws kuj txhob tawm. Tam no peb tuaj txog ntawm no ces yawm txiv ob tug tuaj tos peb ces peb yuav mus tom yawm txiv lawv thiab yuav mus xyuas yawm txiv thiab yuav mus xyuas kwv Pov, yuav mus tsham ob tug na. Nej cov niam cov txiv ho nrog peb mus, tam no peb tau sib ntsib zoo thiab no koj tau, ces tuaj tos peb nyob ho rau ne, pab pab kom peb Ua siab yawm txiv, koj tseem tuaj tos peb rau tuaj tim uas Pab Has no mas yog qhov kev deb tshaj plaws li. Peb tuaj tsa peb los tos, tuaj pab peb twb tsis paub kev, tuaj pab koj yawm txiv koj tuaj tos peb thiab los tuaj pab peb deb kev thiab pab pab kom koj. Yuav mus txoj kev no mus lawm tod yom? Mus rau tom es tod pom tab no koj tham me ntsis tias yuav mus 30 tawm 3 xub thiaj li txog tim nej zos yom? 20. Tsis tau txog 30 3 xub xwb. Ua li yuav mus li 20, 20 tawm kilomev. Ua li ntawd na, ib zaug no peb yuav npaj mus tom kwv Pov lawv tsev thiab yuav mus, twb yuav tsaus ntuj thiab ces tav peb yuav mus. Zaum no tuaj thawj thawj zaum nyob tom teb chaws no, tsis paub tias qhov twg yog qhov twg li na. Tsam no yawm txiv tuaj tos peb rau ntawm no ces peb ho nrog yawm txiv ob tug mus thiaj li paub kev mus. Nej cov niam cov txiv ho nrog peb mus na. Peb mus txog tom yawm txiv thiab peb mus ntsib yawg peb mam rov qab thaij rau nej sawv daws saib na. Nyob zoo na yom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm no ces kwv Huaj thiab me ntxawm thiab kuv poj niam thiab peb twb tuaj txog ntawm kwv Pov lub tsev ntawm no lawm. Twb tuaj pom kwv Pov thiab me ntxawm ob tug kuj nyob ua peb hais nyob tos peb ib hnub tas no ob tug tsaus ntuj ces peb muab tuaj txog thiab. Hais noj qab nyob zoo rau kwv koj. Koj tseem tos tos peb thiab, peb hais uas peb ib tag hmo tsaug zog no mas, thiab kwv hu peb sawv daws tau sib ntsib ua ke tes yog ib qho uas sib tshaj plaws. Peb sib ncaim puag thaum koj tuaj mus kuv ua kuv lub tsev tau lawm mas koj rov qab los lawm kuv mus yuav koj tsev tau lawm ne. Kuv tua si xwb tij laug, kuv tua si ces kwv Nyiaj thiab koj thiab niam ntxawm nej sawv daws tuaj pab pab kuv nej los thiab ua kuv hais uas tam sim no txawm muab nej tso rau hauv los ib co taub hau ntsha pa lug thiab mas tseem nco nej kawg nkaus li thiab. Tiam sis hnub no peb cov kwv tij peb twb tuaj txog ua ke tes zoo siab kawg nkaus na. Zoo siab kawg, zoo siab koj ua tij thiab kwv Huaj thiab niam ntxawm thiab niam tij nej sawv daws tuaj koom nrog peb noj tsiab peb caug thiab no ces wb niam txiv mas zoo siab tshaj plaws na, zoo siab tsis muaj ib yam dab tsi pov tau li. Zoo siab koj tij tseem muaj lub sij hawm thiab kwv Huaj nej tseem muaj lub sij hawm coj tuaj tsham kuv thiab tuaj nrog kuv noj peb caug thiab mas qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws. Zoo siab os tij, zoo siab peb tuaj txog ntawm koj tsev, tuaj pom koj tsev, tuaj ntsib koj lawm tiag. Zoo siab tshaj plaws, kuv mas kuv xav tias ntshai neb yuav tuaj tsis tau tab sis hnub no twb npaj tau tuaj txog tuaj xwb mog. Zoo siab tshaj plaws li. Tshuav koj kwv nyob no tes kuv hais uas txawm li cas los yeej yuav tsum npaj kom tuaj ib txog ib hnub xwb xwb. Yog kawg tiag. Tsis tuaj tes yeej tsis tham li ua kuv hais yog li cas los yuav tsum tuaj mas siab thiaj zoo xwb, hais tsis tuaj no mas siab tsis los li no tes peb zaum no peb tuaj tuaj txog kiag no yom, tsis yog zoo li uas yav tag los nyob rau hauv movie thiab nyob rau hauv xov tooj xwb yom, zaum no peb tuaj txog nws kwv lub tsev lawm. Qhia rau nej cov niam cov txiv paub hais tias zaum no peb tuaj txog ntawm ob tug lub tsev ces nej ho tso siab rau peb, tso siab rau peb tias hmo no peb twb tuaj txog lawm ces nej ho pab caum caum peb mus saib peb twb tuaj txog ces hais peb tag kis peb yuav mus thaij duab rau qhov twg thiab kwv Pov tseem yuav ua peb cawv rau peb noj thiab no mas nej sawv daws pab caum peb, nrog peb ua ke na yom, nrog peb ua ke noj peb caug thiab tseem yuav mus thaij duab ua si. Yog kawg, cov txiv sawv daws tau paub tias peb tuaj txog lawm ces nej tso siab na mog. Ua li cov niam cov txiv sawv daws na, hnub no ces kwv Huaj thiab tij laug Khais thiab niam ntxawm thiab niam tij sawv daws ua plaub tug tuaj txog ntawm kuv tsev no ces nej cov niam txiv uas saib saib kwv Huaj thiab saib tij laug Khais tshooj YouTube thiab nej caum caum nkawd plaub leej ces no tuaj txog ntawm kuv tsev na, cov niam cov txiv sawv daws tuaj txog kuv tsev ces nej tso siab thiab nej tsis txhob txhawj thiab na, twb tuaj txog kuv ces tsis txhob txhawj thiab na. Qhov no yog ib qho zoo siab uas kwv Huaj thiab tij laug Khais tuaj koom rau kuv noj peb caug na, zoo siab tiag tiag li na. Zoo siab kawg nkaus na, tseem tshuav nej cov phooj ywg thiab tshuav cov phooj ywg uas peb sib ntsib rau hauv txhua txhua tus, nej cov tsis tau tuaj tag kis nej npaj tuaj na yom. Nej npaj tuaj peb sawv daws yeej nyob no tos ntsoov nej sawv daws tuaj peb tuaj tsham kwv Pov ob tug ob peb hnub peb mam rov qab mus na. Yog tiag. Cia siab tias tag kis yuav tau ntsib nej cov phooj ywg thiab txhua txhua tus peb yuav tau ua ke na yom. Yog tiag lauj. Phooj cov ywg cov nkauj cov muam yawm yij sawv daws, nej tuaj koom rau kuv thiab na. Nej pom tij laug Khais zaj video no ces nej sawv daws ho tuaj koom rau kuv thiab tij laug Khais thiab kwv Huaj thiab peb sawv daws thiab na. Wb niam txiv thiab tij laug Khais thiab kwv Huaj thiab peb sawv daws yeej tos tos nej sawv daws na, nej sawv daws tuaj koom kom tau peb, peb thiaj li lom zem thiab na. Yog tuaj tiag lauj. Yog. Ua li ntawd peb coj nej los saib tuaj txog ntawm kuv lub tsev ces kuv los qhia li no rau nej cov niam cov txiv paub hais tias peb twb tuaj txog lawm ces tag kis saib yog peb muaj li cas thiab peb thaij duab rau li cas ces mam ho thaij rau nej cov niam cov txiv nej sawv daws ho tau saib ntxiv na yom. Yog, peb los saib los kuv lub tsev li no xwb, hais noj qab nyob zoo rau nej cov niam cov txiv thiab nej cov uas txhawb txhawb nqa raws raws kuv thiab ho saib saib pom peb sawv daws ces nej ho txhawb txhawb nqa peb thiab. Yog los. Tag kis peb ho thaij rau lwm qhov no ho rov qab tso rau nej sawv daws tau saib ntxiv na yom. Yog tiag lauj. Qab nyob zoo rau nej sawv daws. Ua li nej sawv daws caum tij laug Khais thiab kwv Huaj thiab peb na. Txij no mus ces peb yuav thaij video thiab mus rau nej sawv daws tau pom tau saib na. Cov niam cov txiv sawv daws na. Yog kawg. Cov phooj ywg cov niam cov txiv cov saib sawv daws na, nyob rau ntawm uas tij laug Ntxoov Khais tshooj channel yom, nej tab tom mloog ib zaug no ces peb tab tom nyob rau ntawm tij laug Pov Xyooj lub tsev lawm na. nej ho pab txhawb nqa peb thiab kaj ntug peb ho sib ntsib rau ntawm tij laug Pov Xyooj no seb nws kuj caw tau peb cov phooj ywg nyob deb deb tuaj tab sis qhov tshwj xeeb yog peb yog phooj yog ywg sib paub es peb ho tuaj ntsib tuaj tsham tus tij laug Pov na es kaj ntug seb muaj dab tsi los peb mam rov qab sib ntsib mus rau kaj ntug na cov saib sawv daws. Nyob zoo rau nej sawv daws na. Nyob zoo rau sawv daws.